yoka na gasi ende on sikendo ngeri ko konyora kire gwitome obero onyore tonyora bono biri bindo ke tugwate bya uti muino garia niko twabegete ekaro maybe amata mto ya weekend matora ni sanduka even wiki mbiri na boto korona wiki tatu maybe bando konyora bando kasa mata kando kieke teratoka bono ka tokara chimba gita chibesa erese sinete chibesa ikarasima oligi means yo balance biasara bire binde omnyoke bitanda omnyoke biro omanya kunyara ko kobera saga abasinja abanyene bara goshikira chinyomba abekintu yosiko kero kuri eri omuntu gochaki obonchire ri obuga maybe ngikiriaga nire gotwara egasi iteye nenkomwere ase igete boniga tokuriga nyomba y'omuntu okubeka biasara otabwate chibesa tokwigura nyomba ye tokubeka biasara otabwati materials twale ebintu byokolegasi twale chibao chisaino choko chakera okolegasi twale chirangi twale misumari waka nenyomba okwigura murangu egerese siachire aya mambe breakfast ne mutomata abanda bagimanto bwati family mambe breakfast bwakire umwana ukire sukuru maybe ngoto mwale njare gocha lunch yaikire saba yaikire matinere gasi wachiete mutinyo alire neta ke toka na manya chinyomba bya nyomba ono wekuri kichinjere choko manya weko tumeke chibesa alafu kumanya ko bera ase biasara ebyo ekero kurigereria entomete materials ni sinyingo gutumika ndobate nchetimete ne kikubikoro kontoro chaga tamba kana ka free race nabaga tutabikira kire ndo chebintu bina chichuma iga nabaga tutai materials chawa yanga yokoroskoro ebintu mono biri kotoka samo tabaka tera base ebintu bikondi egento tokora tabaka iga nemesumari mesumari nechirangi kiro chinga lakini machirangi machitogwa kachisanduke bona chiri ujara maybe ono nyomba chitogwa kachi fast dry chirogwa kana kuoma munda gotera tena iga nkore gasi bita kachinga na kokore ngenda na koira tabaka ntora twara pone binte biko bikuruso bosonga bona wiko anda bosonga ande dukeya obibeke byonsiamo omanya okole kwenda omanya konyole binte ochokorere gasi osewa gesi mioto manase bali bakoni bagotomere direct wakani bune parcel kimenya kwa bikira sore atienda rakwira ni maiga keigo shem kero kende customer ya yentanganya ene kikwanyorete ekona kete tabaka iga mwaka naro yomo ko mwaka William Tamaro kabero mugambi ekasi nyalengera isi asoko na customer lakini bona umuntu ningonyorore ngomuntu mutangani customer yani ntangani kongolia esanduki iga nyalengo mugambi William Tamaro nakitagazira mwana ile wakanya pamoja mwina bona mwaka kuna lenge na kobe customer yani ntangani nebinte ke twata kobione niko twala kobione ase iri go gutugutera so that abantu baleme omungusa abantu pacha sole yani ko yalenga buna go chakegas kwenye advertise ko yeri gori omuntu kole makuru asale paka ocho komoeresa paka cho ku understand acho kugulie gendo ntali ke twayitenga twajanja kasama muna banje kasama jajire yabire sabari entambe wekera paka boni go monda madani ngisa kuru machoge maybe nyagenke mate ngisa kuru kurege tuki ngumbu ngisa kuru maromo ino tendo nabanga tabaka nsende onsinyole coffee njale ngito kirikya ngi rais nainde ko babuna bono njale ngo monto yo mobuyeka omutangani korosie binte bitaiga yangire tuchinga kinyinge mwanzo lakini bono likali chibawo njale rais tari buna bono mwanzo yalenge challenge nene in fact sanduku monto ale gocha sanduku na bono yo monto maneno rochega sabuna bono terinega sanduku ya matuka kale ko kwani sika sambake jo ko goli sanduku ngonyo sanduku tanga toni siringi 1000 one with time tukanako tikabache tunako bale sanya kusukia na wali chast yake to bakokorera yani asara ekero kurigereria ntumetinga chisanduku chinjibwate miundo tofauti kora tatebingo mete kwanza kero kurigereria ririkare jabwate yalenga yamo mwebune asa itwaro lirenga bune se konya gochenji na chiro chingonya gochenji chiri kora tatebinge miundo bwate
ntobwate sana kujire executive chiri chiba otokorosi chire kuchigurari chinga bono chiba toko import na bono chiri abantu bange baito mbari kuchigura asinga nja abantu bange baito banka apata ebintu bibire bya chibasa chichinge sanduku nero chiri chinene sanduku let's say 20,000 kumi na kitu kwenda igoro ndobwate na chiri kwata bachia kale bune njitoko ni let's say 5,000 6,000 mamre wane customer bona beko bwatiwa sanduku bunekera tonyoro sitokanye kora abagote customer yako 10 lakini kana ko 8,000 not so bad mayo rusi materials chindo menyere akero kuri area se ubonchereri obuiga bantu kibarimo kubwatera na barako nembwata chifunde tokana cha chigasi bono kwetera sikasa mayo chigocha twabwatera ntomenya ko kiraba ntomenya tega kero kurigereria kero monta akiri kore sandi ngakyayo kora kwa manyanga size niyo monta uso monta ko pima chibuti cyane kirocho ino mware nakimo kora kutebinga normally chisanduku echi chiri standard size abantu abanene mbale bagwate meberemeke yani muntu omugaka lakini gwato mwiromoke n'abantu mbale lakini yani nambe nyinge y'abantu ntomate sibagutarira lioka abo muntu obimbete yani muntu nambale baguku ambale barabane naturally osa abantu mbale bagukuba bimba nina lego bid twanda bake fridge ande futi omo confirm omanya cyangwa no bugari bwaye na kuchimate naliko nyakomanya leko bashwa nira asiko boso kukara segento maybe abanyala baje beke moino ale bapaki chigari gari obasa no byanga so mondo yako begento kerekebe na ndekebe tari ko bwenera ambia mana sana kirikende tora bwaterera abo no chiko tatebinga kegaro watatebinga asense mega na ekwalengo mutangani kirikende chifundi jiro na ndi chieso kiri cyangere ko koro bonche ndi no boya bwabo abo no chiko tatebinga challenges kichiro wetera so bonche bwe gukora bwatira butura soso mutima komokiga mbia mana sana mwancho muri bita sene Kiandizi TV ani go tugendete gusanga imiyo morobiri wese bari yo bonche de astogendete gusanga no monche ya shem korwa sinseme kiga cyatabaka oyo gendete gutwerera igoro yo bonche de boya anamona sechi sandu kya senseme yiga kurwa gachagete gukira bwana iga hakundo mwancho muri tetra soso mutima komokiga to skato nyegera kwira ntarasige kekere bosyo rinde tugendete gusanga amangu Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi Vyake mao mwancho muleweta sene Kiandizi TV ngo kwaligana naenda sentunde ya kabere chinga kitogenda gusanga imiyo morobiri wese bali yo boncherera togenda gusanga no moncherera shem kora sense mechiga cyatabaka uyo genda takwerera oboncherera bwaye na kibwabeire akundo mwancho muliyere inyara sense mo chimitanda wa sense mo ya Facebook abako tonyara wetera Ndizi TV News Digital abaga sense media YouTube wetera Ndizi TV News asense mo ya website na bako tonya wetera www.ndizitv.net ngo kwaliga ni bene nento sange asubwamo akora tatebinga sense mo ya goshe mukero kende bantu mbashite bono bagashaka konare ubonchereri oboiga kwanyarire competition mbaroro bachakiri ubonchereri buno boiga bantu embaro bantu abere bagocha kota tekati ngweba wakanga asa abantu lebetu balenga batangani customer chetu mbara baba mbara baba kwenda ale na intu singa kichinyinge na bego tokana maybe customer chache usengorwa abantu madembale buna bono sikora esina anona tagrete gasiga
kuri nyombe buna nakite gaiga na gusuka kuri moina ali mochari moina ya se bando ta kuri mochari sinjo je bana ni gas tokra ya coffin na kobera ngana geita kya mochari bono buna ndi gaiga ngoja kane mebe umuntu chola nganda kasinjo ya koraiga nakiya kana nchara kubukubwa na nchikana ngo na konyora ngoikere chikasa maje kacho mebe kurwali gocha bali week mate ngendo kemno muntu ali basho kuliki wekali kenchira okwana no muntu omanya ko wine customer bono into bono bune nchengo te base gasiye chikaso majeto chinyinge mbara baba taliko yani mbara bantu baitu bange bali kumbara to ya pa tata ngani maybe chikaso majeto chato ya pire no repayment abantu baitu nabako bwati moja kwa moja no mutene ninjira ka korango mochandole abakora bana mate gale kwetaiga okanya rekasa mayete ajire asoke kurugaiga ocho kwera tuna tagete omokonya buna ko na tagete omokonya bono ne challenge ire na bego tokana balese bono usene ngento kwita kon lese use 5000 asa nyonyeta de koligi na nenda tokana ole customer to chamba na tukurabia ntuntu arabeti ntoma mata magoli ebintu no tokugura na ndi buna kyora one omagana no singi 200 ekira kubeko manya bona asingi toroma maybe ora magani asiega asiye na bokoranga andake njingi soko bekaiga na boko nyara customers yagera abantu baiguire bagosieka abantu baiguire bagosieka wetera yani ayote toni asingi abantu bakonya boni ne kana yabe idenga chikonkosti nyomba idenga chikonkosti sima idenga chikonkosti expenses manya kutoka na kinde kaiga eli manya kubato menyere kambe mama sana akiro kenda enkiora kwanere igoro kuno ko handle chi customer chiago na ende mambi na aro chiasa na ende mambi chia kwa letera chiri faros chinde ikeliyo ko kora kire unique aso boncherire ubuiga bwago montata agenda ngao achege gacha go kori boncherire egasi to kora ya matanga no mari bano byonse kora to guchia sana sana egasi ye aya gasi ende onsi ne buna bano kora tali ipyo ngokora ne bana kitanda kyo mabana tumata tumeta katabaka nguri yoto na bana funsi ko rugali ase nyagitari ya mtisia ne tabaka customers ga binyore bimagweta bonsi yento kende yonsi ekero monta achira sole ekera ko pemire gento nata gete tangani obwegeno aya make sure kana nata yo monto tazide umate mbara ko tebiri tuko na ne bala ko tebiri tuko mbara ngo tebiri tuko bali bako to kompimye gento ngoma tanga nginche bali baga maybe weekend manya okole gasi yao ose aita friday ose to gete na bantu bali bako tebega niko twacha lero oto so kimo bere mambi bono eto kana kwa sandu kyo nyibwati ayo ko bimari bali ya oranga ki dese kutoka ne customer ya chire awate jibasia yera ikirani mambi una kontebi kinza tiyata gete na kore ndo ya konte mokore ukiona ni sawa omotebi kokora to konyara asinge njegasi ya matanga akero muntu akorunga gochoyo oyo amagosi batatu ega bose babiri lakini akira bantu mugire gocho musafara korunga bono mugire chigari parulenga bajire bonsipi abantu babutire butuko bugema abantu bara banyweta moro batindete abantu bara babwate asira eri eri bakwere chinkoro kyawe ime aigweto burdo bulia bwate bonese kutoka na tomote betie gento keri buna mwakwane to ikirani boigo tiriko bagento kerekia na bagonya mibia abantu bakumana takenya sama tukamange bongo sabanya saa sengenjo ndoma to bwango bwegasi na ndo matenga ngayora minyoka bwango okore ntori kasometa gete bono kwekabo kwepima ndi traba antura ikira changamoto nyinga mono asege ndo kyomonto ko pima yani nga gosengo kirali to gete haya ngonya kutoka netu anyorwa na bagonya mebi agwachire oyochire be matira be party abantu mutire mo 5 Pagara majira mo 5 sandu kente kere be karole aya oyo tata geti ri weli ate to chenchiro mo be kere ri oyo tata geti ta ere chiri bwata boneli ya buru ate ya yero buneli maybe o chenchiro be kere eso to kana banta bachire bon sirimo eto kanto wati bantu bese ne bakubwata na kumnyoka okolega asiye na beko ko bere challenge asinge to muntu kati na singe to kyaye ako te ni gonde to kule kintu kyana ngone to kyeke abantu bane maybe bachire ana ikire mo chansa byo sanduke wana ikoteme kuno mutake kama gasore akwa advance yayo soko tebi ndo seje genteke
make sure egente ke nyabaga sigiri chanji saini oikwanda osana siadiwe osoka ndara bosemo songa ekanya tubachi baji saini otai bari baroro mate intomere kento kete ndomere kento kete tubati kwa mate tokonyora egera batomere bintu byokure mogoto gukora ni customer orusi basya kwanto kieke oirani back ese gutokana tari boigo tokonyara n'abantu bari bagocha gaiga bagorire gento monwa yani amiento monwa abo muntu agocha atare acha mugambe gento muigwana ligori kero muigwana ligori bas agote bona igure inje gite togete na bora asa como busa okaetale nge customer kumbe ne customer ere ne chiba tabuate mbare bagocha baenda baira na bacha na ne mbare bagocha ese gutokana muntu yero kwambire gento no mono ochire umuntu mwana ochire obwata chibesa ibintu bimwe tabona bibe ko balance nabo uri uranyora gitakanga bino umuntu maybe akagenda tari ko chigocha lakini umuntu ochire obwata chibesa otagete abo kuri ginte abantu keke aire pono nabo ko tokana umuntu ochire chibesa kuri gento kiri okeirire umuntu uri bomuntu ochire nyora chibesa nabo chibesa kaboko ochire ne chibesa chiae kwanya kwa bata gento kaya kama yoka kya wori okeirire ochire chibesa monde tu tena usara ngora ime bono na bojo na bigasa na bia kuri ile nkwa bako gukone bana sanduki ntiro rocha executive kerkende no kutomanyanga imo gochirusiko abantu abange ngoro story sanduki choko import ani chi bantu chi sanduki nyinge chikoro skona ali maybe no mbosongo chinyinge cha bangurusi bali rubarenta bono into kola nega sie tokokora ni sanduki tokorosi na bonko nyara korosi sanduki ile ko Nairobi exactly muni sanduki ile ko Nairobi tonya kera ngumni ile ko Nairobi tonya kara finishing ile ko Nairobi tonya wani ngaiga ntuanjete ko kora bantu bita matanga maya ndai to rote ndo kie kuruare ke bata chibasi nyinge kinde kimonte mi binge gotoka segete oika mate ntuanta baka abantu mbali atate ne mochengo satata ne etago osatata ne nyamarambe ko uri sanduki amate ngo anda siminde bata kinde kieke nendo abantu mbali ba maete monake ko bwa tabaka amate nga maybe sanduki ngate gotoka tabaka sanduki ngate gotoka bosongo sanduki ngia maybe gara to ko yugis osegera to Kisumu oseni gotoka ande kunyora to ko maybe Nairobi yagere baseni asi yale te sanduki eikia mwacheli muino garia chi sanduki to tabajiri chingia je kisakatibo chinyenge chabo cyo muino gari into chikore ripe kana ro byo sanduki ya 8000 wala to bakagaiga gaga karo ya te kirenkeyo weka muino gari ya chandros mawoko na ko to bikete gari maybe mbali kunyara kubwata sekwende nje na botokorwa asenga bana mate tokonya ko sali umuntu tali basa batokanda kurugari oiko ando mokore bunata ke tomo konya omoro siri ndo mote bone keta kerika tokale indikebe so that umuntu nimambia chatwale imani naye ama yote ko chasole acha ko kulia ndo kale tabingo challenge sio kwetera solo ncherelio boniga asitwekete bonike bintu bire bikongo ne bintu bina bire bikongo in fact keromo Kenya una tokuri korra boniga stoikire ange keramo Kenya ntura abantu babwate besa bantu mbaracha monta ko agento oro sifede ya siringi 2000 bantu mbarate montara ko efigento akogori gento ego kwa besa chire nyinga ekasi ni gotogokora kenga buna no maintain takento gwata matomeni ngamusuko todanga yo ndi na chat monta yo bwato go bwate besa go cha kwa asi biasa biku tu abegete konya to maintain ko tema word just toriye faide nyinge na ende tonia osinyo korosi gende kyoge koroma tambo korosi gende ko kyoni kagende osinyo korosi nende buna kwa kyone tike kagenda kira nende sikia lingi okateka buna ojenge tereketego tirabagasire raisi wate chibesa boli yo maile kerekende o morugi ogekera goteya abantu ngao mugakone ni sandiki akorosi gusa no ena abana babo ekera bagoteri gali ese skuru barata kata ntini sandiki akorosi kerekende gente kingu affect kere familia asenche ntu understand it ama tukamanga tindi kunyakobera nche ngora ni biashara binde nche nimbwate nche no mondera binde nimbwate ga omongena na matukamanga no kobera nasinja soko chikuri bintu kuri songo egente kamo nkire mwisi wane okobera ikomoke
kwetara singe sandu kitokora egende kienda kutara gikuona mpaka wa leo ngenda tuletera chibesa maybe kula sikuru asengenjo abaibuli bagora mbaho ndikisanduke one gendekyo cyabire como chanda sana itukerimo asara ko some sikuru ndati ko kwana mbako mwana matebetiga cyago to karansi kirasi megaiga okano umuntu ere sanduke kirimo korosi araria mokorosi mwena one gendekyo mpaka wansai engaki yo mate kalengo sekira 4 lakini ndasia na kota form 4 pono muja nyotanga omwale mugete nande betiga pono nja senchine familia na muna abana bana timbwate bana bange mbata baisi babere traba gento kere batali ku understand kerondega mune sinto kwata jinsa chibwakire mambi kero mucho na bana mucho manena kale college tai ya idoret yale omusho makana ko tabangu 70 bigaru sefumbi maybe abusensa mama wale bakobera kinza chance nero kwando customer abantu kwanza abantu bange bana bamumanyete ngana yawe yo mwali ko cya somo nje muligereria na ndo mwali kani asobo nserere ko ikabwa pono egento ndatebe mbia mana sogo totarase biashara yetu tinkweba waka mbia mana sikasa machito chonse asa matoka tole moyo we promise nga ndorwa story togenda sande ntoli kobeba na ntumba tweba togenda kugwatirana asobo ncherio asa matoka toro mwana sana sogo sangana into ambia mwana sana mwanche muligereria kwa beire na into ko toka chage tumurubiriga gwikaboneka twikiro mwelio no gusemere kwana no kobere ukwimanya amande wetera omonchererio yigashe mukuri ndo gukirabo anongo kolero umurubiri buri kuriya rero wiki weekend tumera no monchererio nde irinde tosanga sogwa munyira sinsemo cike mitandao asensema ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital na bagasensemeria YouTube wetera Ndizi TV News asensema ya website wote wetera www.ndizitv.net iri tele na Frida Kerubo kukanilia obuligirira borobia.